Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no tuaj saib nplej na, tuaj saib nplej teb no na. Ntuj los nag kawg hnub no na, ntuj los nag nkaus tas zog li na. Tej yuav tau tuaj saib nplej, hnub no tuaj saib nplej. Hnub no yog vas thib 2 lub 8 hli xyoo 2021 na, hnub no na, tuaj saib nplej pem no. Tuaj saib nplej na, saib nplej ua ke na. Xyoo no nplej tsis zoo li na, xyoo no na, los nag kawg tab sis nplej tsis zoo li na. Los nag dhau heev ces nroj fab heev ces nplej tsis zoo li na, nroj loj heev na. Peb saib ua ke na. Cog rau qaib noj, nplej no na. Nplej teb na, nplej teb na. Cog pub qaib na. Pub qaib los pub qaib thiab noj thiab na no na. Twb ua liaj lawm los tseem tuaj ib qho teb me me aiv li no thiab na. Ib qho me me aiv no xwb. Tus puag tid thiab na. Hais tias me aiv los kuj yog tsis yog me aiv lawm, kuj yog ntau thiab na yom. Puag tid los rau saum no, los rau pem no na. Hais tias ua me me no kuj tsis yog me thiab na, kuj yog ntau kawg li na. Yog liaj yog ua ntau npaum no ces tau ntau heev lawm na liaj no. Tab sis teb ua ntau npaum no los tsis tau ntau na teb no. Saib ke na. Tuaj saib nplej hnub no mas los nag kawg, kho siab kawg ib leeg xwb, tsis muaj neeg nrog yus tuaj kho siab kawg na. Kuv tuaj saib seb teb puas fab no na. Kuj fab kawg li thiab, los nag dhau heev ces nplej fab kawg li na. Xyoo no ua ntau li no mas txaus rau qaib noj na, tsis laib yuav na. Txhua xyoo ces yuav nkaus xwb, xyoo no tej zaum tsis laib yuav no xyoo no. No ces rau qaib noj na, npaum no, ua liaj ces liaj yuav noj teb rau qaib noj los tau na, ces tsis laib yuav na xyoo no, tsis laib yuav li txhua xyoo tas los lawm.